I-category endikuyo bo-miss abantu abadala like levels. Kudla kodwa ondoqo. Ewe, osingaye. Osingaye bona Yeah. bakhulu. Ndikwi-category yabantu abadala. Wena Ayabonga kweyiphi category? Ndiku-Mr category mna. Khaya kanene idla ngoba age yonke nadityaniswa. Ah man, ndiyazi ke Ayabonga akululanga xa ungumuntu ongutata to uba uyingenele uthi uyikhuthalele uyithande ziba khona i-comments osifumanayo azikuyisi okanye azikutyhafisi. Msasazazi ndibisi. Okay. And then ke phayana kuyafana nakomama like xa kwenziwa iscore kujongwa ngendlela efanayo ba isinxibo sakho i-works zakho nempendulo yakho kanye i-confidence zinto nezijongwayo kumuntu ongutata. Kujongwa i-walk, i-posture, i-pose, i-tense, i-confidence. I-smile siye singajongwa because sibe si-serious. Umuntu ongutata akasmile. Okay, ulapho ke ngokumehluko yena akasmile. I-tense zibalekile Sinemvelo laa ndlela yojika. Zibalulekile kakhulu umsasazi i-tense wesikomiss. Sawukwazi ujika nje. No. Funeka ubethe istyle. Funeka sibe khona istyle ozojika ngaso i-10 and make sure ibi-10 yakho ine-balance because one mistake yawa. Okay, guys, nomela icala omnyomela ikhowa. Yeyiphi inkxaso niyidingayo ngalomzuzu enifuna ushare ke kubaphulaphula? Inkxaso esiyidingayo zi-funds for i-sponsorship fee because namatikiti because umuntu ufuneka athengise amatikiti ayi-5 each ticket cost i-50 and kunyanzelekile uba umuntu owathengisile amatikiti ukuze aye kwi-finals ka-Miss Endless Brilliance EC. Then ne-sponsorship fee, if i-sponsorship fee awusibhatalanga awuyi kwi-finalist. Okay, uzulungise ke indlela abantu abafuna ukuxhasa abanokufumana ngayo. Then ke xa nibuya kwintengiso ndiya kuwe Ayabonga sive into ba inkxaso idingayo nawe ithini. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Umkhulu uGodolmanzi indoda emnyama inyanga enkulu uyawube evula ikhemesti yakhe indwe eWoodhouse Street backstage endwe edolophini. Ukuba ufuna uncedo ngayo yonke into ungasondela amayeza entlantla isiphondo sentlantla nesokuzikhusela zikhona phondo semfuyo naxa ulahlekelwe imfuyo ufuna kuyibuyisa umkhulu uGodolmanzi akakunceda xa ufuna iyeza lomsebenzi nokutshintsha impilo yakho ukhanye ungasondela nawe umkhulu uGodolmanzi unazo neembiza zoomama nezo tata imbiza yebekelo neyedliso imbiza yongafumani bantwana xa unengxaki emtshatweni wakho ungasondela umkhulu akuncede xa ufuna ukutshintsha impilo yakho ibe ngcono sondela kuye sikhona isiphondo sodumo ningaphoswa qhagamshelana nomkhulu uGodolmanzi kule nombolo ingu-076 195 2083 uyafumaneka nakuWhatsApp kule nombolo. All right. Nkosi kakhulu ke mphulaphula sekhaya siyabulela sincokola ke noSinemvelo Mthalalaliso yena yi-finalist ke ku-Miss 10 Miss Endless Brilliance Eastern Cape kuka ke no Ayabonga Malangabi kwi-category yabantu abangotata. Busochazile ke inkxaso oyidingayo abantu abafuna ukudibana nawe okanye bazama ukuxhasa bakufumana njani? Ndiyafumaneka kumakhasi ofacebook ndinguSinemvelo Mthalalaliso ndiyafumaneka kuWhatsApp phantsi kwale number ithi 078 222 9206 078 222 9206. All right. Ayabonga inkxaso oyidingayo plus ne-details? Mna msasazi ziyafana nezikaSinemvelo. Kufuneka i-sponsorship so ndingacela kubaphulaphula bandincede kwi-sponsorship nakuthengisa amatikiti. Yeah. Umuntu ofuna undinceda angandifumana kuFacebook ndingu-Ayabonga Malangabi. KuWhatsApp inamba yami ithi 060 460 9037 060 460 9037. Okay, guys, inzima kakhulu le industry nikuyo and I believe into ba wonke umuntu ongenileyo unalo igwababa lokuqala norhuqinyawo uqala kwakhe okanye uyityebo so mandiye kuwe ke Sinemvelo ungamkhuthaza uthini umntana oyintombazana ofuna ungena kule industry? Ndingamkhuthaza ngalamazwi alandelayo umsasazi ukuba ebomini
always chase your dream. Lento uyibonayo ba izokusaphambili. Pursue. Uyisebenzele. Make sure everything you are chasing. And enye into endinoyithetha yokuba sungenela ipageant just for ukuyothatha i-crown. Unxibe isesh because siyazinxiba isesh but you have to represent isesh ne-crown oyinxibileyo. And ngenela i-pageant just for fun and to gain confidence. Thank you, Sasel. Nkosi kakhulu. Ayabonga. Otata kunzima. So ungamkhuthaza uthini umuntu ongumfana okanye ongutata ofuna ungenela? Ndingamkhuthaza ngokuba angenele msasazi kuba kweentsuku siphila kuzo abantu abayibhilivi uba email ingayiyo imodel. So ndingabakhuthaza uba umntu azithembe kuba angenele. Okay. Nkosi kakhulu ke inzima kakhulu nyani kodata ninoba nibabambalwa naxa nikhona kweni category kuthiwe mhlawumbe baphela ku-10 babe usisi beyi-30 bona. So sizawude size wena. Ungawari. Ziyaphela ezaa zinto zakudala zokoyika wonke umuntu wokuphila ubomi abufuna ukuphila. Kuba lula ndithanda loo nto. Ufuna uba yintoni? Azikubekela iminyaka Sinemvelo but ufuna uba yintoni iphupha lakho lithini? Iphupho lam, Ngale jeni ufuna uphelela phi? I want to do more with this journey. Yeah. Enter for Miss South Africa or Miss Earth South Africa. Wow. Ndiqhubeke ndinceda abantu Yes. because apha ebomini mna into endifuna ukuyenza most of the time is ukunceda abantu. Okay. Ayabonga. Azukunika iminyaka, azukubalela kodwa ke ufuna uzibona uphi wena? Mna msasazi ndizibona sendi-organizer Yeah. edumileyo ukunceda abantu. Okay. I-organizer yezi event zinjena Msasazi. ukhuthaze isakhono sabo abasakhulayo. Enjalo. Asinayo uMr South Africa mos. Sekhona? Ukhona msasazi. Oh, So yeah. hey. Kaloku sifana uba naye siyamdumisa kakhulu xa sephumelele singami ngozi zithunzi kuphela. Ngubani yena nimaziyo? Yo. Does i-bodybuilders ke mna kuvele kuthiwe That's Mr. Supernatural South Africa. uziphethe uSinemvelo. Guys ndiyabulela inkosi kakhulu nenze utshintsho kubantwana abaninzi abafuna ungena kule industry abamamele ngexesha. Surely bazawunikhangela babuze ba singangenela kanjani baqalise nabo bajoin. Right, nkosi kakhulu nihambe kakuhle ndiyabakhulula mphulaphula Ayabonga noSinemvelo bazi finalist ku Mr and Miss Endless Brilliance Eastern Cape bomela ke icala nekhowa pop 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 kudla kotshiwa mose xa bephuma abantu abatsha. Danko sebulela mphulaphuli sawukhangela nje ba how was your day?